hati gembira. Woo! Selamat menonton, Age Adup. Komandan, anu nimbang berat kami. Ani ya, Pak Grace kami. Ani aja dulu. Dua nama apa? Pak Grace. Oh, Pak Grace. Pak Grace. Ini yang buat dah. Si ani ni. Si ani ni. Ani bang, apa dah? Pak Grace. Pak Grace. Ya, ikut dulu. Ngapain bang bukan kami, Bang? Anu ngarumu, kai, kai, kai. Mentang-mentang bos. Arah. Ati si karah, ani ga? Mani? Kita ni taruh lah ya, dah. Taruh, aduh, nggak boleh lah ya. Timbang, Bang. Ani mani beratnya? Kita ni taruh lah ya, kira-kira. Taruh. Oh, ai, menyung lalu. Mani harga berat mesti? Ai, cek harga kan menyung dulu. Ai, lah. Biar saya nyaman cerita. Cek. Biar hak nego harga, nego jai. Kalau harga biasa sih, ya grama, harga normal 86. 86. Ayo. Kita mangkat 86 lah. Biasanya 68. Oke, mahal lah dikit. Nak ada sanksi. Sekarang aja. Kami lah, oke, saudara kan jaga. Tapi kita harga rumah nih. Ayo. Biar nyaman ya. Ini nggak maka ya harga mah. Kalau kata kalau ni maka kan kita maka, kalau ni kati ni kati, gua bahas cerita dah. Tapi dikit pertahankanlah harga kit, mungkin bang ni gak kalah nimbang gua, Bos. Baru lah aja. Misalnya kita makan 86 ya lah. Kok ya lah? Ngaruh. Ini berat nih. Ah, nimbang ngaruh. Ini berat nih. Ngaruh maju. Oke, bisa berapa tuh berat nanggung aja, oke? Oh, dia. Ani. Ani ya? Ani dah. Nah, nimbang ngaruh. Sadang lah dia, ini harapan ya. Ai. Bang ni. Nah, nimbang. Cukup lah, nimbang nggak? Miliar ni. Ai. Sama-sama cek. Ai. Tuh, harapan nggak dah? Taruhun. Taruhun ni. Taruhun, cek hitung. Taruhun. Nasib lah. Kok berat nggak sih, masa? Aduh, mana kapal ni? Nangkap, cek hitung. Tiga anu nimbang dua kali. Cek hitung harga taruhun. Taruhun. Ai. Harapan dah. Taruhun kali lapan. Lapan. Enam. Lapan enam. Kali tiga kali lapan enam kan? Sip. Oh, sadang uang lah. Cuma uang cash. Cash tiap ni. Tiap ni. Ai, pakai dia aja lah. Transfer. Baik. Kalau aku karena kan zaman mati kan susah. Uang cash dah lagi namu. Ai, gak sih zaman Covid dah lu, payah gak. Mengisak uang nak bahaya kan, nak lu cerita lain tu pas cerita lah. Oh iyalah, transfer, transfer lah. Ai, munyung ru lah, barang lak kinang lu. Ai. Timbang berat mesti munyung je man ni. Ai, munyung ru lah. Munyung ru. Ya, munyung je lah, Bos. Munyung jaiman. Bir kah? Betul. Jangan kita bukti transfer ni. Ai, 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 sip. Sip. Bir kah ru, betul. Oke lah. Kapan dia? Pesan dia mu? Bir. Bir. Bir hitam. Ya, gampang ni. Betul ya, Ru? Ya. Munyung-munyung jaru ni. Ai, sip. Cukup aja botol dah. Cukup lah, Ru, Bang. Nah, aduk-aduk dah dia. Baik lah. Ya. Ya, teman-teman minum tu kena mabuk. Sip. Gelas apa? Mabuk ni. Oh, gampang begelas lah. Biar aduk-aduk dah. Oke, gelas dah. Tiga nyaman. Kalau saya kasih naik dah. Terserah. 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 Ai, sip. Nah, jumbo aja ni. Ban gua aja lah. Sip, sip. Sip, transfer uang. Nomor rekening masih dah. Biasa kan? Masih, masih, masih. Oke, sip. Tunggu, tunggu aja, Bu. Sip. Ambil dulu gua berhasil transfer aja. Ai. Kok bukti ya, Kremut? Gampang. Dan lagi transfer dulu ni. Ai, barang-barang. Sip. Jangan kita mana ni bukti, anu, sip, uang, gampang, terkirim ke rekeningmu. Oke, sip. Kena pada ikut mudi lah. Ai. Sesuai je budget ada kat ngitung ya. Nah, atur-atur aja, kok pandai kum transfer dah. Makanya dan kemaru. Ya nak mau cek ke rekening. Ai, sip. Nah, berhasil uang. Ai. Transfer. Makasih lah kalau kau. Nah. Jujur, jujur, jak dulu ni. Tenang-tenang ya, Ru. Ai, ai. Kita santai ya. Sip. Aduh, Pak Grace dia. Dia transfer, man. Mangke uang dah kati. Insap perut dah. Iko. Rokok ya bungkus Surya. Isi LP. Yu Pak Grace ke transfer. Pa ni. Kamu gak cerita gedang anga dah. Kok tah tuk ngok jai. Uang ada. Ke transfer. Data tegak tukur. Ke transfer, man. Ada perlu uang. Mel rokok ya. Mau, mau, mau. Mau. Mau, mau, mau. Mau. Ini, ya baru. Badak mah, kabislah dia. Kabislah dia. Kabislah dia. Kabislah dia. Ya baru sebentar. Munyung melu. Iya, ya. Munyung baru. Munyung, balik. Munyung pikir tate dua. Aduh. Iya. Munyung baru. Ani ga harapan sikit kau melihat. Ah, muka ta, mumpung mutuk dah. Bangkit nak minum beduk-beduk payah juga. Gunies. Ah, pada. Guys, dah. Guys. Ai, muka jaru. Muka lah nih. Ai, terserah mau muka, pada kok minum aduk-aduk dah. Aduh, hanap buka lah. Pane timo aku. Hanap mah. Japu andalkan. Hah? Japu ngigit niku. Pakai japu ah. Ai, terserah. Hati-hati japu tangal. Aduh, hanap dah. Aduh. Pakai je ya. Terserah mau dah. Aduh. Ah, harapan. Aja dah ramah-ramah makin. Aja dah ramah-ramah makin. Aja dah ramah-ramah makin. Asli pane mami. Oh. Denda dah. Muka mi. Oh. Boleh muka barang, oh. Ko. Jejah lu, bah. Ko, muka barang niku, mu tutup pane muka barang. Ekin kan pane lah. Ayo minum, nonton, let's go. Kita minum. Pane minuman kita. Bako rokok, nginsap. Mangke mu pane kin sok dah ni gak kurang kerja. Ya, kok pane mu. Tapa? Minuman kin ketela terus. Dar gak ketela, ketela, ketimun kita salah. Minum dah, skor udah. Nah, santai. Mumpung ani nimbang ija. Ani aja tu. Ani, tapi bah, Pak Kris dia transfer. Transfer. Ai, bingung gini, aduh, mati bah. Aduh, semua kita ge dan nganga bah. Ya, ini. Kadang ti itu uang. Maka kok bingung, mikir, stres gak mikir. Maka kok minum baru. Kok juga nyol kikitnya? Ah, si pane. Lupa kit mari ga. Kina biasa nga, tentu nga hiup jalan kini bah. Kayak gak ngelamuk nggak bah? Ai sih, mani, mani. Kit mahal. 86. Nya, beratnya mani. Berat. Ai. Ai, ani kak, taruh on rabe sikit ya. Taruh on lah ya. Enggak, gue. Menibi bah. Baik, mu ngenang kit, jikitnya no, kan 8 on, 9 on. Kumi. Ani, baik ngenang kit, gelap. Kit mati pane, barang kit nyerang muka sama bang, gelap. Naru ya kan, naru, encap lu. Bisa, ai, bisa. Surya sikit tu, boleh. Surya, safe. Berak tangkal, ah. Oh. Ini nyai bungkus Surya. Ijah kau munyi kimu. Mela Pak Mari Surya. Adi, ha. Muke uang kok munyi kimu ja tinggal Pak Gres transfer. Desir kok madap nih, ha. Insap ta dan iru. Katamu, baru oni gak kat 89 on. Rokok, rokok mu nyemula, rokok kit. Nyai nyemula. Cas karu. Insap, insap karu. Kok minum kok? Minum lah, Rum, ha. Serikul. Nih. Pane, pane dari ngakap ini, kok. Lek baju ti ganti-ganti. Ini nih, kira. Asli pane. Cok dah gila kritik dah dia. Wah. Ai, nak mabak, nak kau man kini. Ngadu gabung man. Kau. Bukan. Ayolah. Kau, kau. Kiapa? Padamu itu harus gabung. Melek je, Jadu. Sibuk kok politik tamu. Berita aja. Karu, karu. Politik dah. Wuh, karu. Gabung ta. Gabung. Komedi asi kamu, Kak. Je. Oh, kok penak remote ya, mu? Biar kau hampir stres mikir uang berat kok tinggal Pak Gres mer. Kayak transfer, mana? Minum, bro. Mani on berat dah. Ganti beli orang. Kayak taruh on dah. Kok perlu Pak Gres transfer, Bang. Buat tinggal dulu. Boh mani? Boh 86 nih lengkap tiketnya. Harga biasa sih 68. Iya. Cuma kedua serang hitung aja. Heng kit aja. Heng ya, ya. Heng. Itu. Biasa lah, kalau barang ini mikir harga hidup, Pak, kan? Mungkin lah, kota lagi pikiran ini. Semakin mikir uang kita. Tuh, aduh. Agresnya kalkin, bah. Mau nyana dah, kumeja mau. Bah. Ai, sibuk ngurus berat gitu kami. Mosa. Iya. Ikit nyate ngubu-ngubu urat nggo. Maka kit, maka kit nanga sa bondan muji sehingga kan 8 kilo, 9 kilo ke dia, dia ta. Nyo, 8 on, 9 on. 9 on. Bobo ko ya meraba habis pengebrak barang. Biasalah kan sok muji berawat kan memang. Iya, kita berat, bro. Minum, bro. Minum, bro. Me gelas. Ya, ada tak testing. Bangkok runguna bako mikir uang kok. Ini mari, ini betul ini. Ini betul yang ngepakal. Oh. Bang dah. Modal ha. Utang. Utang. Empat gas agak angkat uang cash deh. Tirdani jelah ru. Minum dani dah. Minum jaru dia. Iyalah. Tenang. Ih, Yokup, siga cerita politik, kaberawat. Nah, siga cerita itu jelas-jelas dua. Ih, ah, Yakub, sikak melar cerita politik, cerita berawat nanti selesai-selesai. Dia pun ngabas. Urek lagi meh. Dia gitu. Dia pun ngabas. Ini lagi. Ya. Urek lagi meh. Urek lagi. Taruh, taruh, taruh. Menyong lu. Mau dah muka, mau dah bayar. Makanya. Mau muka aja. Mangke mu dah mesanak ja. Biasa lah lagu. Mempaksa dah. Mu muka, mu bayar, tanggung jawab. Ai, kin bayar, Bu. Mu bayar lah. Ai, masih ani ya. Tiba kamu. Nah. Bayar kini sisa nanggap. Wah. Ikhlas ke jai? Baraku. Ai, ikhlas kini kan, aduh. Tuh, ya. Ai, makasih lah kau. Udah, meh. Sisa nanggap. Kini urek ni. Nanti pandai kita orang terkaya tadi ada, Bang. Cukup. Kurang bayar kini. Kini urek ki. Ya. Sombong lu, suka mau ngomong mana? Ayo, Bang. Mentang-mentang sok kaya. Mentang-mentang kaya. Sombong lu ngomong. Urek lagi. No ngarum dah. Sip. Kalah. Ai, kalau laku, kalah, terek lagi. No ngarum nggak? Oke.